ananafi ma le po anapo, ia, lea lava sa matou tatalogo ma sefau le atunuu e, ia, e fai si mamafa o sala o le Tulafono. E fai o le le resitala, a o le le palota. O lona uiga, e le i faia o se isi tulaga e fai o le taumafai ina ia maua le autasiga ma i ai le filifiliga a Samoa. I le lisi faaiu lea na oo mai i lou lima i le taeao nei, faapea mai na o le 18,000 i latou o lo o totoe. It's a big number. 18,000 i latou e le i lesitaina ma i latou o lo o faamauina le tulaga o le ova atu 21 tausaga sa tatau ona lesitala. Ui o lea, ia se i taoto pea i le Ofisa o Lesitala ma le latou faamaumauga pe mate toe fetuunai o le mea lava ia o mea o aso e mafai ona fetuunai i lea e tofa fetalai pe a faapea o se fuainumera tele lea ua totoe. Ia e vaai alofa foi i le galuega fita o lo o feagai ma le Komesina ma le Ofisa. A lot of work, sort out ma mea uma. Ui o lea, ia tatou tapuaia. O le faasilasilaga lea na avatu i le vaiaso talu ai nei, le le mautonu o le tatou poloketi miliona. Ia, ae faafetai i le Atua. Ia le mea lea e tupu le faatuatua o le taulogologo. A le fai atu foi se tala i luga i nei i le tatou polokalame, ia e le faapena foi ona fetuunai mai le tuunai mai le tofa, ae o lea ua maua, e oo foi ia te au ma lou itumalo, ia e ui lava ina le atoa le tupe ua aumai, ia o le a ae ia sia manu ua ulu. I le toe mamao toe ono vaiaso, ia fai le faiga palota. Ia o le a lava le tupe ua aumai, ia o le a talia, tali taoto lava le gase a malolo, ia ona o le faamoemoe i tulaga ua tatou alu lava i le faasologa. E i ai nai mataupu tuga na matou matau i luga o upega tafailagi i le la vaiaso. Tulaga lava lenei o le fesopoai o pulega ma matau ai tulaga o le le manino lava o le matafaioi ma le tulaga e gata ai ia le pule a le isi Matagaluega i le isi Matagaluega. Sa matou vaai ai foi i tulaga nei e tatau lava ona fesili ane fesili ifo. Leaga ua manino Tulafono ma faiga faavae e limataitaiina ai le va faafeagai ai. Aemaise lava le pule faatauagai, e pule galulue faatasi o le va faafeagai ai o le Palemene, Faamasinoga ia ma le Pule Faatonu. Peitai, ia, ua ou vaai lava i tulaga o fetusiaiga ma mea o lo o faasolo, ia, ua i ai nisi o latou matou te matau atu, e le o faitaua lelei le mea e gata ai le pule ao, le pule po ma le tai le eleele. Ae ua matou matau, ia, o le mea sili ma le taua o lena ua faamalamalama mai e le Failautusi Aoao o le Palemene e ona foi faiva ma ona tiute, ia ma Tulafono o lo o limataitaiina ai le tulaga o le va faafeagai ai o le Palemene, ia ma le Pule Faatonu. E le o se agaga ina ia fai se finauga tatou te le manaomia, ae tatou savavali i ala o mea ma mea malamalama, ina ia aua ne i sopo tuaoi pe sopo utu. Ia na oo ai lea i tulaga ua tau fai fepeei po o ai le pule, ae o lo o manino lava Tulafono Tumau, Tulafono Faavae e limataitaiina ai le va faafeagai ai o le Palemene ia ma le Fono Faatonu. Tulaga i finauga o mea uma sa i ai, ui o lea, tatou tatalo ia taoto i le agatonu ia mea uma, ina ia aua ne i tatou o le malamalama. Tea atu foi nisi futia sa fai ai ni finauga tetele, po o fea e gata ai le pule a le Fofoga Fetalai, fea e gata ai le faatulagana a le Palemia, fea e gata ai le faatulagana a le Faamasino Sili. Ui o lea, ua uma ona tuumatamaga mea uma i tulaga o le va faafeagai ai. 10 tausaga o ou galue i le Ofisa o le Fono ma avea au ma Fofoga Fetalai ma Sui Fofoga Fetalai, ou te malamalama lelei i tulaga ia. Ma e pau lava le mea o le faamalamalama ma tausi le filemu, ina ia aua ne i i ai se atagia o fefulituaaiga ma le finauga tatou te le manaomia. Ua matou vaaia foi i luga o faamatalaga, ia ua faatoese le Observer, ma o se tulaga e tatau lava ona oo i ai se upu. Ua matauina pea le tulaga lenei ua agai pea ina matele le taufaaleaga ia ma faasese faamatalaga e tutupu ai manatu ma lagona i le atunuu ma tulai ai loa e vevesi ai ma mafaufauga ma lagona, aemaise lava matou nei, matou nei o taitai o le Malo. I le oo mai o i latou e fai atu lipoti ma ualesi faasalalau, peitai, ua ese lava le mea o lea e avatu, ese le mea e faagai i ai tusitusiga, e milomilo faamatalaga, ma ua agai ai loa ina tele le aafiaga i le matau mai a le atunuu ma le silasila mai e Samoa ua le maua ai se mautonu. Ua ou vaai i le taeao nei, ia ua aumai le latou faatoesega aloaia i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Atonu o se aoaoga sili lea mo le agaiga mo le lumanai, leaga e le tuutalaloaina le mea lea e tatau ona tupu. E pei ona ou fai atu Samoa i se taimi muamua, o le mea lenei o le faaleagaina o oe, le faaleagaina o lou tamaliiaga, ma le faia o ni uiga e faaleaga ai lou goa tauleleia, e tuga atu i lo le fasioti tagata faamoemoeina. Tulou Samoa. Leaga e te ola fua e tauave e pala maa ae le toe pala tala. E toe faasaosao ane, ua tele le aafiaga. E foi tou te silasila i lenei taimi, tele o faamasinoga ma mea ia e alu, o lea foi ou te aafia ai. E toe tu ane lava e sei le fao ua iloga lona tulaga. Peitai, i le mataupu ua ou matau ai, sa fai se tusitusiga le sao, le faamaonia, taufaaleaga na agai i ai le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Ia lea ua ou matau i le aso lenei, o lea ua i ai le faatoesega aloaia. Ma o ala ia o mea. O le a le saveufua le maaveve le fua, leaga e ava tele i le na fauina ma amataina lenei foi auaunaga o le Observer i Samoa, o se tamalii o le atunuu, loa lona tautua ma lava lana tautua mo Samoa. I ona foi faiva alofilima i lona finauina o le amiotonu mo le atunuu. Peitai, ua matou matau, talofa e ia Savea ma lona tautiga. Ua i ai tagata fou ua latou faagaoigoiina le nusipepa, ia ua see ese loa ma tulaga o ethics ma codes e masani ai le tulaga o finauga o mataupu faapenei. Na oo mai lava nisi foi nei na avatu foi i ai lau tuualalo, fai atu, vaai outou, o outou o tagata faigaluega. E i ai le taimi tou te o ese ai, ae tuu lava le observer ia e pule lava le pule le observer. A o lau tuualalo, fai ia lelei, fai ia sao, fai ia faamaoni la outou galuega. Lea, fai ma aoaiga, e fai foi ma luitau fou mo le lumanai, mo i latou uma o faia pea nei mea o tusitusiga, le migao ma le mafaufau ae faaleaga ai se tagata, ia faaeteete, tuualalo lava lena, aua foi e lua ia tuaoi tagata. O le pule ao ma le pule po e le tatau ona fesopoai. A ia malutao le tulaga lenei o le faaleagaina o le tagata, ia, o lou fasiotia lena o lona tamaliiaga, aua le lumanai. E manatu lea e aoga tele mo tatou le lumanai ma le faasalalauga o mataupu uma. E i ai foi nai nisi o mataupu sa maua le taofia ai foi o nisi o e sa faia foi ni upu i luga o upega tafailagi i le Ofisa o Leoleo. E le taofia tulaga o le faatinoga o le Tulafono, a ia sao, ma fair, ma faapaleni. O le fesili, o ai i latou e lafo upu mamafa ona taofia lea e maloka? A o ai e lafo upu mamafa ae faasaoloto ma faasao e toe foi i fafo? La e molimau le atunuu. E i ai nisi o latou e tuga atu le latou sauniga, na fai ia te au, fai ia Fiame, fai le First Party. A o le a le mea na tupu? Avatu foi i tai i le faamasinoga e le lava mau, le taitai lava mea na faatino, toe faasaoloto, toe foi, leai ni faasalaga. A o ai latou na e sii, o ai latou e sapai, o ai latou e toso? Ia, o le tuualalo masani lava lea i le Ofisa o Leoleo. Aua o lea foi e matau, ia lea foi ua kaloka nisi na latou faia nisi o faamatalaga, faatino pea le Tulafono. A ia fea la? Aua ne i faipitotasia ma se tau i ai ma puipui, ma puipui vaega. O ai lava ua soli le Tulafono, fai le amiotonu, faatino le Tulafono. Ae le o le vaai atu i tagata na lalafo upu ma leaga upu ma mamafa upu ma masoa upu, na lafo mai foi ia matou, leai ia ma se mea e tasi o faia. O le matau lena Samoa, ma o le tuualalo foi lena e avatu pea, avatu pea e le Ofisa o Leoleo, leaga e le foi le upu o le avatu o le tala. Ioe, e matau Samoa, ma e matau laulu foi, matau galu foi Salemuliaga, e le o i ai lava se mea o toe lilo i lalo o le la i le matau a le atunuu, faatino galuega o le faamaoni ma le sao atoatoa, tusa o ala o le Tulafono. O le matou lena tuualalo.